Chithelani. Wathi umzukulu mkhulu ngimbongi ngamchitha. Ngathi kanti mzukulu ithini inkondlo uma ngabe uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lezimbongi? Wathi mkhulu kanti ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi? Wathi mkhulu imina lo mntwana okukhule ehlukumezekile. Wathi mkhulu mina lo wasabaya amahlazo. Wathi mina lozizwa engathi angangahlala nabantu abaningi. Wathi mkhulu imina lo wabekwa izinyoni ezimbili emahlombe la ngakhipha khona usiba. Wathi inkinga abantu abaningi batshela ukuthi imbongi maziloba ziloba ngosiba lezinyoni zasemhlabeni. Wathi kanti le nyoni itshalwa la emahlombe, ilona lolu siba engibhala ngalo izinkondlo, akusiyo imicabango yami lemkhulu. Ngase ngathi mntwana wami, mntwana wami. Wathi mkhulu ngiyimbongi.